PlayStation 4. Barbie Dreamhouse. Printer lluniau. Deinosoriaid bach plastig. Lego. Playmobil Ghostbusters. Fi'n siŵr bod nifer ohonoch chi fel plant ysgol Hamadryad yng Nghaerdydd a hoff degan. Ond mae prynu teganau newydd o hyd yn gallu bod yn ddrud, gyda theuluoedd yn gwario dros 430 o bunnoedd ar deganau bob blwyddyn. Ond yma yn Grangetown yng Nghaerdydd mae yna lyfrgell arbennig lle gall plant fenthyg y teganau cyn ei roi nhw nôl ar ôl gorffen chwarae gyda nhw. A nôl yn ysgol Hamadryad sydd dafliad carreg o'r llyfrgell, mae'n syniad da. Mae'n gallu arbed arian, mae'n gallu helpu teuluoedd sydd falle methu prynu ei hunan. So dwi'n meddwl bod yn syniad rili da. Byddai'n well i'r ymgylchedd achos bydd les yn cael ei fel defnyddio i creu nhw achos bydd pobl yn defnyddio'r un peth drosodd a drosodd. Mae'n dda i pobl heb lot o arian. Os chi'n gallu benthyg yn lle creu rai newydd, bydd yn defnyddio lot llai o plastig a bydd yn helpu amgylchedd. Dwi'n meddwl mae'n syniad da, ond dwi hefyd yn meddwl bod e ddim yn syniad da, achos bydd y llyfrgell angen mwy o arian i prynu mwy o teganau, ac wedyn bydd yna llai arian am llyfrau hefyd. Dwi gyda chwaer bach a mae hi yn hoffi teganau, so dwi'n meddwl da ni'n gallu benthyg teganau hi a fi. Mae ymgyrchwyr nawr am weld mwy o lyfrgelloedd teganau fel hyn dros Gymru ac yn gofyn am help gan Lywodraeth Cymru i wneud hynny. Hoffwn ni gweld Llywodraeth Cymru buddsoddi mewn creu rwydwaith o rein reit ar draws Cymru. Yn ôl Llywodraeth Cymru, maen nhw'n dweud bod nhw'n cefnogi cynghorau sir i sefydlu mannau ailddefnyddio nwyddau gan gynnwys teganau, fel bod llai o wastraff. Nid ar chwarae bach mae arbed arian a lleihau llygredd plastig, ond mae nifer yma yn credu byddai mwy o lyfrgelloedd teganau yn rhan o'r ateb. O'n i 6 pan eisiau cychwyn, a dyn dwi wedi chwarae tan o. Dwi'n ymarfer tua fel 2 neu 3 waith yr wythnos. O'n i'n meddwl oedd o'n gêm heriol, a dwi'n licio maths, a mae'n neis i gael cyfri efo'r peli, a dyn dyna pan nes i cychwyn. Dwi'n chwarae efo pobl eraill, a mae pawb yn helpu fi lot, a just mwynhau dwi. Dwi'n newid fod yn Twrci i'r Ewropeaidd Championship a dan 16 a 18. Ond nes i curo 1 gêm ac 3 yn yr odan 16 a 1 gêm ac 3 yn y odan 18. Nes i rili mwynhau, oedd y profiad neis, a dyn chwarae byn pobl lot hyn a fi. O'n i fel gweith surprise, o'n i gallu matcho lefel efo nhw. A dyn gobeithio yn y dyfodol, felly osod bar yn uwch a trio wneud yn well. Mis nesaf, dwi mynd lawr i Rhydamon i'r Welsh under 14s and 16s Championship. Dwi'n edrych ymlaen a gobeithio dwi'n wneud yn dda a jyst mwynhau dwi eisiau wneud. Dwi'n chwarae byn pobl ti'n rili nabod na, a dyn maen nhw lot well a ti'n gallu dysgu o gweld nhw a chwarae byn nhw. Jyst ymarfer dal ati a trio mwynhau, jyst hyn a ti'n gorau wneud a dyn gobeithio da chi'n mynd fel bell.